Cicing Bali, cicing Bali. Cang dadi cicing Peking jani. Cicing Bali, cicing Bali, coba, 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 coba. Nah, nah, bagi dua honornya. Coba. Otak? Iya, salah otak. Ngomong, dibaca tak jangan. Sing. Ini dari tengah kok ya. Adi ngomong labang, adi gugu, ci orang ci labang. Ingat. Ci lah otak. Lah. Cén. Ring tengah. Cén. Tengah. Apa suang, Cén? Mati, cak bocok. Ayo, mati. Langsung ke semua, Bang. Nah, apa mun ci Cina boret, jaga pesu. Eh, Mé Ratu batis ci lemen nengen cang. Batis ci jero patung asmat. Né ditu ci maluyung. Ten, ten ci nepuk patung asmat kéné. Eh, pasti ci sai nganggo sabun. Ayo, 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 ayo. Periksa malu, periksa, periksa. Pegang, ambil, ambil. Ya, nanti muspun lu bersama ya. Biar tidak baik. Ya, kita melukat bersama natap. Ya, ini kan pikiran, ini kan pikiran ya. Jangan pandang ke bawah, lato-lato udah ditutup ini. Mangku élingan. Nggih. Idiolah nggih, sampunang mlajah ngeliak nggih. Itu pesan dan nasihat dari leluhur kita. Asal dini ngayah parkirné pasti joh. Karena kéné ramén pemedek itu. Ané sing maan mabalih kan liwat to. Liwat kija kadén. Aduh, luar biasa. Semeton titiang wénten ring Tanggu Yuda. Jani dadi Tangga Yuda. Dini koné pidan tanggun pesiatané. Perang antara dua kerajaan akhirnya bersatu dan berakhir di sini. Mudah-mudahan melalui ritual yadnya niki raga suud minggan ngajak nyambung diolah sajan pak suud raga minggan ngajak nyambung. Nah, di Bali nah, kéwehnya tuang tu asal bobang minggan jak nyambung nomor satu. Asal bepisah ke, wah, ndak apa, Mas, di sini saja. Nggak ada yang punya tempatnya. Apa namanya? Wah, nanti saya bunuh dia. Jeg matiang mati di Bali. Makanya iraga nak kéweh hidup di Bali lan bareng-bareng tetap nyaga gumi Bali, lan bareng-bareng tetap menjaga keaslian Bali, mempertahankan seni dan budaya iraga di Bali. Maka niki nah, umah pragina tiang bengong nepukin pragina-pragina mara kader-kader muda. Wah, uling nu tiang mara dadi bondrés, tubuh ngigel. Itut nyamprut tuh. Bin nyemak penasar. Bin rangda, bin jeluluk. Eksis. Dadong deh konsisten cuma ngeliak-ngeliak doang. Boleh pidan tuh. Ada sing berubah-berubah dong. Ah, yang penting dadong tetep pageh mempertahankan liak di Bali. Jangan sampai liak di Bali punah. Makanya di Bali liaké kanti punah, nyén melestarikan. Masalah jejak tuh. Betén punyan bingin kafe misi. Oh, gitu ya. Di abing-abingé kafe misi samar, melaib, tonya, anyut, gamang, milah transmigrasi tuh. Iraga cara gamang jani bok barak kéné modélné. Nah, pasti ngorang anak lén tuh. Iraga kéné modélné, wah, cek tuk, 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 wah. Minum, iraga ngeréh jani. Yén pidan liaké ngeréh. Terus ini cikul. Iraga jani gitu. Pang lebih. Generasi ini jani kéweh. Makanya tiang buktinya tiang mana. Lah panak kelas 1 SMP, kéwehan. Urukang ngigel, ngejang ngigel deh. Ngujang, Pak. Ngigel, pang ada ngigelang rangdané. Kemudian ngubuh rangda. Ih, sesuunan tuh, Pak. Oh, nak mula suun rangdané. Memangnya pahit gitu ya. Pekéwehan ngajak panaké ngoto jani, apa kadén nama bidan? Yén iraga ganu cenik inget banget papakan nasi kén nanangé kén méméné bidan. A, a, am. Jan. Nyak bin dadongé ngemang. Ayo, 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 ayo. Maam, maam, Dék, maam. Ayo, ayo. Jangan inget dua cenik dah. A, a, am, nam, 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 nam. Aduh, sakit dong. Jangan diisi kacang. Aduh, si nanang ngisi kacang. Masa ngisi kacang mau buka gigin dadongé isuk. Bidan ugan cenik itu. Bakal yang jani sing ada nyemakang nasi, kadang-kadang ramané sing nu nyemakang panakné nasi. Itu jadi. Yén bidan, wah, kena pas tuh seken pengaruh. Boh. Boh yén kena pas. Ngil, nengil. Baik, baru gitu kan muncul. Makanya yén kurenan ada galak berarti kapak kena pas. Caranya kéngkén di pas pulus, kecuhin bungutnya. Serius nih, yén ada kurenan ngomong galak, "Bapak ini, bapak ini, bapak itu," asal begitu. Di ngorang pelok itu menghayati saja rasanya. Pelok. Nah, itu pengaruh pas, itu pengaruh. Cicing bisa boh gara-gara pas. Yén raga di Bali pidan ngubuk cicing, damping cicingé, makan kéné, damping cicingé. Buat terakhir. Cicing itu. Ah, ah. Boh, negak, negak. Duagan cicing tuh kurenan. Kan dong. Negak kayak negak ini, kurenan negak. Uyut yo. Makanya luungan cicing juang. Lebih boh tuh. Tapi cicing jani raga di Bali, cicingé sing nu cerepidan. Jani cicingé mau kerangkeng. Coba pikir cicing mategul. Ané ngubuh lép. Ada maling lantas sing telah hilang barangnya. Iraga perlu ngubuh cicing bukan untuk ngongkong, untuk nyaga. Lingang tuh, jani cicing aja 300 juta sih. Wah, di kamar ngoyong, cicing di tengah kamar, montor di sisi, montor hilang. Cicingnya degeng. Itu zamannya jadi tuh. Jalan-jalan kurenan beling, cina kurenan dandani, cicing dandani. Nancy, hati-hati, jangan kencing di sana. Cicing ini Nancy ada, kurenan ini luweng. Ini monto perbedaannya. Makanya cicing bidan di Bali tuh, cicing bidan di Bali nih, i Bleki, salam mana Bleki. Coklat warnanya brownie. Oh, halo-halo gitu, putih warnanya, i putih ada cicingnya. Halo-halo bidan, cicing di Bali dua. Asal ba nepuk bos teka, timpal teka, nyama teka, ngongkongné kéné. Hei, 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 hei. Oh, shit. Lén dah cicing. Timpal berarti asal ba nak ngirim cedik pepasangan besti bebai sandikala, Bu. Hei, hei, hei. Ah, ini kambing tuh. Hei, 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 hei. Penyakit. Oh, iya tuh lén. Yang cicing buang lén. Ah, lagi. Cicing buang tuh. Aja ame ngelah cicingé buang tuh. Anak kéweh, mak cicing nak beda-beda, munyiné seken cara kambing, kambing bener. Ya. Nah, coba sama cicing ngomong. Nah, nah, coba, coba cicing Bali, cicing Bali. Cang tadi cicing Peking jani. Cicing Bali, cicing Bali, coba, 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 coba. Nah, nah, bagi dua honornya. Coba. Tuh contoh cicing cerdas. Tuh, iya, iya, perlu memunyi cicing serius loh. Perlu karena cicing itu adalah binatang yang paling dekat dengan manusia. Wah, itu kambing tuh. Itu kambing mokoh tuh. Bék, kambing mokoh, yang kambing berak. Bék. Ini kambing mokoh gitu munyiné. Bék. Ini kambing berak gitu. Dia nak kayang mie ke pak-pak. Yén mana ganti ada seka gong, seka gong flora dan fauna. Aduh, ning ngelah nyama di jalan aku nih kuang milu kan. Matanem polo nih. Bel, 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 bel. Kedidian ke Singaraja nih. Bener gasir kongkongan cicing tuh. Kono kujang sama karton. Karton puyung di parédé ini. Nah, gambar dari kebun di Bali. Adinya ke adi, adi ngerti ya konyane. Eh, kamu, kamu, kamu. Ini kadé mati nengo-nengo kéné nih. Eh? Merkak ci. Ci harus bisa ngorinin siap, kéto sih cara ngorinin siap. Ingin. Munyin jelema plajahin nggih. Munyin cicing plajahin. Ngujang plajahin munyin jelema apa jelema? Ci. Inggih munyin jelema doang, Ci. Inggih munyin jelema. Inggih. Cang. Cang, koné munyin jelema. Munyin nyén to? Jelema. Sing. Inggih munyin jelema coba. Cang. Sing. Inggih. Jelema. To adané memunyi jelema. Ini apa tuh? Ini maksud gue, sih. Ini jagur mi. Macam-macam, aduh. Dan jenik bani nanti. Pang kuda pengikal dini. Jero mangku nyebat tiang itu. Sing, lho. Sing bener nih jero mangku ada masalah nih. Macam-macam. Guru Drona tuh. Guru Drona, wah. Sudah dapat tirta keponakanku. Luka tuh koblos batu mantus. Si play melukat. Dini gin hebat Calonarang manawa ini. Ken. Dija ci ban ngalih Calonarang jam 3 marep pesu. Masalahné. Bila perlu ben mani ampun tiang orin di tanggal 18, 19 orin langsung. Ben mani nak ngalih ci sing ada. Au. Malah dini hebat coy, moné nak adi semeng né tepuk ci ada penonton langah. Tepuk ci ada penonton sepi. Apa ngranang karena bakti ring linggih Ida Betara, itulah orang di Tangga Yuda. Sing di rumah dia. Asal beliwat jam 12, Calonarang di Betara, apa didian kene? Kamu di mana? Gitu. Bandung tuh gini. Ada, ngalih, ngalih, gitu. Ada mangku jumah gitu. Inggih. Coba kita ikut orang nengil mangku kiap gitu. Pak gitu. Kamu di mana? Saut mangku nih. Inggih. Kamu nanya. Apa gobyog? Gobyog. Ada. Angkala kéto, nah dini angkala tanggal cicing ngomong, cicing, nanti cicing, ada wangi cicing tau. Nyén. Ci terlalu menghina, ada madan pri kecicingan, ci. Nyén menghina. Eh, ci nawang nyén sebenarnya cicing tuh. Nyén. Cicing itu adalah penitisan dari Sang Hyang Scooby-Doo. Oh. Ida Betara Darma. Ida Betara Darma tidak selalu Ida Betara Darma. Angkala nah cicing kemudian nah diatnya cicing itu dari keploh. Kemudian. Iya, karena cicing itu adalah ane madan Sang Sarameo. Sarameo itu nyén. Sang Sarameo itu adalah anak dari Dewi ane madan Seramo. Dewi Seramo itu nyén. Iya, Dewi Seramo itu adalah istri dari Begawan Pulahau. Begawan Pulahau itu lija. Iya, Pulahau itu dari Dajan Tangga Yuda nih. Ngino, nah. Makanya belajar bagi yang kalian nanti yatnyo ketika ane madan Sukro, Sutruta, Sutro, bunga tuh isi kita kayak wah. Beda gede gini, jago tuh lagi ya. Ben promo aja nyén, cang metakon nyén. Sutra Tresno. Begitu. Tong ane nyaga deman saru ketika cicing ngoyong nih. Ya kan, misal, kene, nih cicing ngoyong. Yongok, yongok, cicing, cicing. Ini cara, ye, ada cicing nih. Wah, keplok cara sih. Jemak yongok kamu. Wah, sakit apa? Aduh. Cicing, cicing. Ini cicing. Nah, jili nyongkok jangan plong. Nah, gas to, bom lain cicing. Sing si cicing ben suwut to. Oh, gitu. Oh. Ya, jadi, itu kan itu. Tuh, yo. Ngeléng yo ane madan Sarameo. Wah, teka méméné. Dewi Seramo. Mémé, alé tiang mai mulih. Sing itu. Nih, jang seken di mémé cetik cetik sikit. Sing kéto ngeléng nih, pang ngaé iban. Udah, I Déwa, I Déwa Sang Sarameo. Cicing apa déwa? Dia nak mémé nih. Nah, nah, coba ngomong beda. Udah Déwa, Déwa Sang Sarameo. Kamu nanya. Pas ka emak kena catur malih. Kabiah kena. Udah Déwa sang sarameo. Oké, Mé. Bégén. Mé, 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 koné. Mé yang anu kéto. Mé, mé. Yang ngeblok, Mé. Yang ngeblok, Déwa. Yang ada. Di yadnya itu. Itu ada yadnya di Tangga Yuda yang keblok, Mé. Ada di Tangga Yuda. Iya. Di kéné Kurukshetra. Kurukshetra? Tongos perang, eh. Perang. Di Kurukshetra, Mé. Nah, jadi papan Déwa keblongo, dos suud Déwa ngeling. Nah. Ada sakit Déwa. Sakit. Lato-lato ya. Karena pas keblok itu lato-lato yang Tapi lato. Sing ada ceritané. Mencicing tenang kéné. Oh. Cicing kéto, cicing semprot bensin tuh ya. Oh, gitu. Makanya kéto ditu duka sang ané madan Déwi Srama. Ini, oh, mamané Déwa cacah sing ngelap-lih. Jani mémé ané madan ibu ané madan mastu yadnyané ané madan kéto. Ya, tu semat, ya, jenis sing kal nepuk ané madan pejalan. Pejalan. Sing kal nepuk ané madan rahayu. Rahayu. Apa buin kacang rahayu? Kacang asin terkenal di Bali di tahun 80-an. Makanya ditu narikalané nama yadnya, sing dadi ngeblokon cicing. Dia aja ngeblok ini cicing tadi. Jadi gitu? Dia sing dadi nak cicing tu nak bulu pun bitisan Sang Hyang Saramaya, makal tu ané kal ngetut yadnya né neked dija suba yadnya nak. Makanya gitu sing dadi ngawak-ngawak. Anggal cicing ngomong gitu, anggal pelajin. Tu ura-ura, teruna-runa munyi cicing. Nak sing nguruk anak cang orang cicing. Melajah medarsana, Om Swastiastu. Ring segegong, cicing ibu. Sing dingeh cicing orang Om Swastiastu. Né, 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 né kepala. Nyak suntik rabies. Om Swastiastu. Ring segegong cicing ibu. Apa gitu? Kabiah, mecelok seru, brek, brek. Ah, kalau gitu belajar macam kéné gumi luwih. Ada pada di Tangga Yuda. Wah, Tangga Yuda mula luwih. Yi, makanya orang ji mana tanggu di pesiar, orang ji ni awak ji. Wah, sing nawang sejarah, belajar macam sejarah, cang. Gelem Gianyar, cang nawang sejarah. Apa artinya Tangga Yuda? Tangga Yuda dari tangga itu artinya naik. Awak. Yuda. Tangga Yuda, artinya belajar emas tu. Tu beli Yuda tu. Adéné Yudi. Nyaman. Oh, tahu aja nih kayaknya. Bakal dini gumi luwih. Tanggu Yuda. Tanggu Yuda, tanggu. Tanggun, tak tanggun pesiatan aja. Cuman gumi ci tanggun titi. Nah, ditu tanggun pejalan cangé, makanya sukses cang dadi bondres. Ci, ini sukses mesti nilainya bangga. Sing, makanya ke tanggun menci batu yang. Batu yang, batur yang. Batur yang. Di batur yang. Makanya otak ci batu. Oh. Makanya gitu awak ci batur yang. Batur yang dong. Batur. Margi. Ini apa ini? Emang ci nak kebuyutan ci otak. Apa maksud ci? Saya ngomong sejarahnya. Warih, warih Ida Hyang ring Batur. Batur, anggala gitu. Anggala ada awak berarti ngomong nih. Dini lagu nih madan cara jani nih ada di Tangga Yuda kéné nih luwih nih. Persatuan ini kada ci Tangga Yuda, kada ci di, ini di Ubud, kada ci ada. Bongkaso ada. Anggal ini antara Bongkaso dengan yang madan Tangga Yuda di Ubud menjadi satu kesatuan yang tidak pernah terpisahkan. Ditu di yadnya di dini, kemo. Dini di yadnya ditu. Dini koné pidan, ketika apa arané Ubud nyerang ané madan Payangan. Cidong gak so? Oh, uga ada cang mabalih uli bucuk bingin. Nyén bang kucing. Nyén cing urin pesu. Nek ngoto serius, nah. Apa, apa, nah? Nek ngomong tentang sejarah, cing mesti nama apa, cing? Sejarah apa? Sejarah gumi Tangga Yuda. Sejarah Tangga Angga Yuda ketika di Ubud melakukan penyerangan dengan ané madan Payangan, dini mulai diserang, makanya di Payangan minta bantuan ke Mengwi. Oh, nah, masih ada ono. Bantuan do ditu, Cekoki. Ada bantuan dari ini. Ini kan ngerti sih. Bantuan. Oh, inilah. Ngelah apa? Ini bantuan. Jero mangku nakal sekali ya. Sing nak, enggak anak-anak. Payangan siap aja. Angga Yuda, eh. Sing ketika perang pidan Ubud menyerang Payangan, oh, neka dini minta bantuan. Iya, lah, main. Yang main kan tuh, kenal mesin itu. Tadi penyerang gini-gini. I kéné main pemain Inggris, I Wayan Rooney. Kecil lagi ngomong nih. Iya. Mula kéné lima-lima di Badung. Iya, Bang, Bang, Bang. I Wayan Rooney main ajak Van Basten. Oh. Van Basten tuh Van Sempeng lah di. Van Sempeng apa sih? Iya, menyamo ya tuh. Oh. Van Basten ya Van Sempeng tuh menyamo. Van Persie ponakannya. Oh, versi apa nih? Eh, beten buung si pekilit ban bangsing bingin. Sementara binginnya takut sama aku. Udah takut sama aku, bungut, Ci. Enggak. Eh, nak ngomong nih serius-serius, jem dia aja besok. Sejarah nih, ngotang sejarah nih. Enggak, sejarah orang, Ci. Sejarah dia perlu orang Pandawa ke banyak adi adan gumi nang Yudau. Nah, kenapa gumi ini disebutnya Ketangguhan? Ketangguhan. Tangga Yudau. Tangga Yudau. Apa orang gimana? Ketangguhan. Tangga Yudau. Tangga Yudau. Kéngkén jalan metakon. Kéngkén jalan kamu nanya. Ini mecicik. Eh, bangsat, Ci. Ngentut, Ci. Eh, kadén ci bungut sepiting gedé, Ci. Ngentut. Ci. Kamu nanya. Sing sajan, sajan yang ngentut. Hah? Jangan di sini, ya. Dekat tuh nak kuping ci naik. Ulang, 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 ulang. Ngentut apa ulang? Berarti bobok berarti ini. Ada bobok. Berarti kamu bohong. Ini bohong. Kamu ndak serius tadi. Coba, ulang, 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 ulang. Tadinya aja. Tumpen ini nggak ada. Saya nggak. Wah. Jadi entut ulang. Ci meneng. Eh, kadén ci entut tuh. Dia pencet pesu. Jalan deh. Busan, penasaran sih, ulang-ulang aja orang gitu. Ulang-ulang kan? Dot, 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 dot. Itu ulang-ulang aja, kan? Sing, kan, ya? Tengah ada anak kedot bojog. Sing bojog ada, kedot kata lo ada, nih. Ngomongnya nih, Cing. Kan ada di gerak tuh. Enggak. Itu bener emang sih, dong. Sing idang yang mau jalan, sing mau ngelak, sih. Eh, mau jalan, mau putar rondane, no. Oh. Mau jalan nih, jalan-jalan, tawang, Ci. Mau jalan, kan? Ilmu saya nawang peraturan lalu lintas, ya. Oh. Peraturan lalu lintas. Nah, jangan kecocolan, bocah gini, kan, di pertuan, pertuan. Di pertuan apa ada, ada, ada? Apa ada yang ngomong itu, nah? Iya lah, kunci, iya lah, kunci, takut. Dijo kena si ngomong. Pertuan dijo. Ini di pertuan, ini jalan apa ada? Kedewatan. Ah, saya, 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 saya. Ubud. Ada apa? Sayan. Saya, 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 saya. Pengetan. Saya, saya. Wih, jalan. Siangan. Ah, saya, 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 apa? Ah. Jalan aspal. Ah, jalan aspal apa? Eh, mau bangsat boleh. Pertuan orang ini marau. Nang kelodo, nang kelodo. Benar. Itu bocah rame itu. Rame aja ngomong kan. Benar jalan rame semua harus sepi. Wah, ini sepi lagi. Rame semua. Hijau. Wah, di Semansa rame. Tadi gitu. Ada nama mati. Banyak liu kok. Masa mati di dia kok. Masa di dia rame. Oh, itu cara saut. Eh, oh ya. Yang cuma jangan rame sih, nah. Semuanya rame. Oh, sepi. Sepi. Ah, saya mati. Bobok, Ci. Iya, semua sudah mati. Cek semua ada aneh. Apa? Ah, lapangan. Gugu sih munyi, Ci. Ci ora lapangan. Dia mau segala otak. Iya, segala otak. Ngomong, coba aja tak jangan. Sing. Iya, dari tengah kok ya. Ci, tadi yang ora lapangan, ini gugu, Ci, ora lapangan. Iya. Ci lah otak. Lah. Cen. Ri, tengah. Cen. Tengah. Apa suang, Cen? Mati, Cen, bojog. Ayo, mati. Langsung ke semua, Bang. Awalnya, Ci, lah, ya, mau dukung gitu. Gimana, gimana, mau? Nih, emang gini. Oh, ya, ngapa jukung, eh? Dukung, bojog. Mas, sing kéngkén. Kita, mari kita bersama-sama itu. Nah, kalau Prado lalu lintas belajar bagi. Iya, baru aja kau bilang kéné, bekerja ada lampu merah, kadang-kadang sesali takon aja. Ini nih. Kéné tolih lampu merah nih. Ibu lampu merah kan oyong nih. Macet, kita wiyan. Udah nih. Kengantosan lampu hijau gitu, Pak. Bener gitu? Ya, lampu hijau, kalian ini apa kerja? Sing lebih hati ya, bisa ngantos kena lampu hijau. Lampu hijau, sing nang takon lampu hijau. Tapi kalian nih. Jauh kan ibi ada nak gitu. Engkén. Nang ujang ya, ngantos lampu hijau, begitu hijau lampu, hijau lampu hijau, hijau. Buat takon. Tapi takon tadi kan. Iya, lampu merah itu telu ada. Engkén. Tapi lampu merah itu, merah, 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 merah. Kita ini dia. Ci, dija. Apa? Dija ada lampu merah. Traffic light. Traffic light itu ada telu jenis nih. Ada hijau, ada. Sing ada telu jenis traffic light itu terdiri dari tiga warna. Apa benar? Artinya kado cing otak sing berfungsi yo. Mula, merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Pelukis Agung, siapa pedagang gerak? Iya, besu sing jadi deg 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 deg. Cang besu doang, Ji. Ci belum musuh, Ji, ya, Cang. Nah, sing kayak gimana? Lampu traffic light itu ada tiga warna. Apa dong? Ada yang paling situ, ada merah, ada kuning, ada hijau. Oh. Makanya nak, ini karena yang merah artinya berhenti, kuning artinya hati-hati, hijau artinya berjalan. Nah. Karena ketika iya lampu hijau tuh nak berjalan, nah, kalau sing ngantos, sing bojok. Hijau berjalan. Ke muka. Tuh, boy. Udah deh, kita aja deh pembenaran. Udah deh, Man. Ngantos lebih hijau. Udah. Hijau lampu, ah. Loh, iya, kok. Nanti jangan kok, tidak, Din. Weh, kalau lampu merah, lampu hijau gitu. Wih, lampu hijau, pada mendakon. Iki kabaré, lintas. Sing gitu nah mengikuti rambu-rambu lalu lintas. Apa lengah, cican, pakai tahu. Inggih. Wong apa orang kira, jojok di sini masih. Belok kiri, ikuti lampu lalu lintas, gitu. Mana gitu? Mat, mungkin mengikuti. Ngoyong lampu, eh. Maksudnya yang boy hijau jalan nang boy. Yang merah nengil. Nengil. Cang nengil merah, diu opak jak sopir ambulan kalau. Ih, ambulan yang kira nih. Ada ambulan di belakang tepuk cang misi ambulan ce, mobil ijazah. Wadah. Ijazah. Jenazah. Jenazah. Bukan lampu merah kan nengil cang kena ijazah. Jadi tuan sopir ambulan, Pak, minggir gitu. Ya benar ada nambah ambulan minggir, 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 minggir. Nah, iya, ambulan nak gelem seminggir cang mau amasane ambulan mayat. Ya, malah mayat ya ban maju, ban nyalip. Yen bak nyalip nya hidup mayatnya. Eh, maksud ilmu sing ngerti ci otak cuma sing ada. Kenapa nak iya bang menyalip doang, Ji? Enggak. Bang engal ke jumah. Wih, engal ke jumah. Di rumah sakit mati, jumah nak mati. Bang engal ambulan tuh, bang engal positif ke jumah. Ada. Yen boy engal ke jumah kal ngudiah, kal ngopi. Menjelanjing ya. Bang aja mati, yang ada mati ngatur hidup. Ya ke hidup-hidup. Eh, peraturan pemerintah menyatakan nak dadi nerobos ya. Eh, Cinawang nyén dadi nerobos lampu merah. Nyén. Papat ya. Papat nyén. Besik forwarder. Forwarder nyén. Ané nang mengawal iring-iringan dadi. Oh, dadi. Dua arsip negara. Arsip negara dadi. Dadi pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh, dadi. Oh, nomor 4. Ambulan yang mengantarkan orang sakit ngabona bangke hidup pang serena sih dadi. Oh, papat ki dadi. Papat, ya. Oh, iya. Arsip. Lima, lima. Ah, di lima jelas papat nomor mana? Cepat, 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 cepat. Forwarder. Forwarder. Ngabo. Ngawal. Ngawal, ini, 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 begitu. Arsip negara. Negara. Pemadam kebakaran yang memadamkan api. Betul. Ambulan yang mengantarkan orang sakit. Nomor 5 ini paling sah, ya. Apa dah? Motor rem blong. Ah, di motor rem blong. Nah, coba, Ci. Enggak, motor ini. Wah, mobil baru. Lampu merah. Ah, nyari rem blong, rem blong. Lolos, kok nih. Kan melanggar lampu merah ini. Rem blong, iya. Iya. Ada cang ke bebalang, ya. Kemudian? Cang mau kremasi kan. Kengken ya, dok ya, tiang, boy. Sing aja, Ci. Eh, lanjut nih, pas ini lemah. Eh, ding aja lah kali deh. Sekan nakal ngamel, Ci. Latihan. Nah, ngatur naya. Hau. Ulian pangubakti, eh. Hau. Ring Ida Betara. Hau. Ulian panunggal tangayuda kan madan. Ada di, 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 kasau. Apa? Apa? Ya, panunggalan. Tangayuda, ada di, enggak mau kasau. Ben tengah hilang munyin, Ci. Tangayuda dini di Ubud kelawan tangayuda di Bongkasa. Repot, pokoknya orang. Ulian. ijo dini, ya kaso. Nah, makanya ini, ini. Nah, ya apa aja? Apa tuh, apa ya? Oh, itu. Kita barang iraga ngaturin aja. Ya, ya, ya. Bakti. Iya, iya. Iya, iya. Bapak nak dong, jalan. Iya, iya, iya. Itu, sing ngomong jadi. Kenapa kita bersamanya malam ini? Karena kita bersatukan itu dia bersamanya. Ya, maka mari kita ke sananya. Iya, pokoknya amah sih, ya. Igal banjir. Jajo meledak amah cang. Apa dong? Dar, dar. Jajo dar, dar. Jajo meledak, tidak melengah sih. Ujang sendar, tidak jauh usah. Iya. Iya. Wah, iya. Dadar maksud yoi. Kenapa dar, apa? Makanan lah. Makanan menurut lah. Oh. Sepang menurut pesu. Oh, sepang biar sih. Biar sepang ini lah. Biar nggak ada rasa. Nah, ini kan sebenarnya tuh. Ah, boleh. Kok mulai vertigo, Cang? Sing kita gila deh. Aduh, yang aja ngomongnya Cino. Oh, sing kita saya dah. Pada senyum dah. Coba balik pada senyum apa sih? Senyum. Senyum kan? Dingin. Oh, dingin mana? Sing kan kan. Ini kan rasa. Ya semua dingin tuh kita harus belum memanaskan diri. Heh, benar sih ngigal nih. Ngigal nih. Bayang penabuh ambelan. Bener. Ngigal banjir. Jangan sing kamar kegel ngigal. Nah, sabar, sabar. Ring segegong. Sabar. Ayo, dia mau dipembuat. Yén kiap jumah bubuk naé. Eh, nyek kabiahnya jemur. Ampura, baterainya lobet niki, ampura nggih. Mah bubuk. Sami, ampura. Merah kuning, merah kuning. Ayo, ini dia nunas ring segegong. Merah kuning, warna meja ini. Apa? Ini. Eh? Hah? Merah putih. Ini nunas ring segegong merah putih. Mengenai merah putih, yogi selap. Merah putih, hitam. Uring ngigel, ring seke Blambungkem ngigel. Macam saya marah aja. Aku Jani. Nah, nah, nah. Bangun ke pupungan, supaya jangan lu. Bangun, kukuruyuk, kukuruyuk, siapa yang mau keruyuk? Nonton 1.200. Penayang. Waktu tonton rata-rata belum. Pedaging celuluk. Si celuluk. Orang selah aja panitia kita medaging celuluk nggih. Nah, selah bangun ke pupungan celuluk medaging. Oyong malu. Oyong, oyong malu. Nih, gamelan cang nih. Bedén dingeh cang nih. Iya, Jo. Delero, delero, delero. Latih, latih. Bedén dingeh cang nih. Eh, ci badan. Eh, lereng, lereng. Lereng, lereng. Belah ati jojoh megamel bangun ke pupungan. Bangun ke pupungan, sudah ke pupung, cengkian bangun. Jangan ke pupungan bangun. Asik. Bo biasa nih. Barong baca iya bener ngigal. Suji dia gitu kan. Komeng siput, komeng siput, apa? Komeng siput. Lihat, lihat, baru, baru. Hah? Lihat. Ada. Ayo. Hei, hei, cek, cek. Nah. Niki wénten. Niki wénten jelema saking Lotuno. Selem warnané. Biar ngalih di selem berana kaja tuh, kemudian kelot tongosné. Sampun biasa. Selem warnané. 43 ukuran sandalé. Sampun biasa ngigelang barong kadi ketabanan. Tabanan, jak. Tinggal topeng bujuk. Nah, Gumi gerubuk tawang ci. Langsung ngomong gumi gerubuk. Gumi gerubuk. Misi celuluk kono. Kenapa nih? Apa mawinan gumi gerubuk? Yé, apa mawinan gumi? Nah, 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 konén, konén gumi gerubuk. Pang sing marah, ayo pang sing marah. Nah, gumi, nah, konén gerubuk. Adi cing ngatur satu. Nah, nah, bapak dalam nih. Eh, coba makelo itu bentar kiap. Sing, sing, dong, kéto, dong, kéto, nak. Injih. Udah, nak. Galah ida napak pertiwi jam kuda ja, kasus napak pertiwi. Iraga gumi suba grubug né, Per. Oh, iya, iya, iya. Yén kenapa nabuh? Kenapa? Konén engkén. Engkén. Kepupung. Ada celuluk kepupungan. Dia ngalih ci nih. Ci boleh di luar skenario. Adi kok wanan tapel ci, wanan kulitné komeng ah. Nih, nggak maju dah komeng. Yé, Déwa Ratu. Né mula sensitif ya marang orang, né grubug. Dong Wayan datang Wayan. Hah? Iya. Nih, celuluk punya nih. Ah, mana bangun bedam ci baji dong. Oi, Reno. Apa? Di Reno ada anak. Nyén sujatiné cai, cai lulu. Ayo, dong, ayo. Udah kemana, eh? Dia kira udah epilepsi jadi dulu. Udah kemana, kemana? Ayo, ayo. Ayo, jangan, Reno. Reno sujatiné dadi Celuluk. Saut, saut, saut. Saut, saut. Kamu nanya. Yé, ngaji. Halo, aja pere. Kéngkén. Eh, siapa begitu menadi celuluk? Adi siap orang, Ci. Celuluk. Yén celuluk kéné basa Kawi ya, Cak. Pasti ngawur. Polos aja anu deh. Sebalan ci dadi celuluk. Kan nepuk celuluk ané kuang gizi. Celuluk benana kéto. Eh, celuluk tu dah bang, nah, bong, né, ya. Ini celuluk apa jerapah? Eh, soin bong, soin bong. Pasti ngena bong. Sing, nih. Halo, Bening, Dik. Nih, ini. Ci melajah kan dadi celuluk. Nih. Ini bapak mau palu, mau korot bungutnya doang deh. Nih, nih kan palu lebang limo. Dua, dia mau lebang limo kelas di mana? Dia bilang lebang. Weh, lebang limo. Eh, limo bangsa. Weh, oh, nu ngencel sih. Lebang. Jadi, dia ngagem. Dia ngagem. Dia ngagem, dia ngagem. Iya, dasar celuluk nih. Bang, ini lu. Kan, foto-foto bang nah, bohong eh. Jani dot ini kan pedek limo menit, set. Limo kéné. Kéné, bisa kéto. Ini bisa kéné. Nah, bang, jadi. Ngeng, ngeng, ngeng. Oh. Ngek becican. Ajar. Eh, kita celuluk. Apa menawa kita dateng mengkéné ring ni suara ngaran tu? Wah, yan kéné kita kepupungan. Nak nyén ci ngorin dadi celuluk. Tinggal ci munyi dia. Bang man, tinggal. Yan ci, ci dadi celuluk di Cilekodong Mas, ci harus Ngoyong anu, lengan ci cara igo-igo prasajan ci. Cara reng awak ci no. Né celuluk apa tengkorak né? Ning lah. Aduh. Tuh Betara bayi memang bangka ci né. Aduh, tuh jelema aib tok. Ci serius, batis ci jero. Memeh, memeh. Pas lengkap. Eh, lima ci sing isi-isi. Eh, ada ci masang misi. Eh, ternyata kegeranganmu dibungkus. Iso ada celuluk brek. Oh, nah, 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 adik, adik, ya. Oyong dong, oyong dong. Nah, apa men ci Cina bore jaga pesu. Eh, Mératu batis. Pipis ci lemen nengen cang. Batis ci jeruk patung asmat. Né dija ci malu uyung. Ten ci nepuk patung asmat kéné. Eh, pasti ci sai nganggo sabun. Ayo, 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 ayo. Periksa malu, periksa, periksa. Ayo, ayo, malu. Nih, entah ada apa pengemis nyuk sebenarnya. Waduh, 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 iya. Rasa, rasa, rasa. Nih, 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 nih. Ci majujuk kan memaksa. Lagi dadi celuluk ci main. Nagih ngamah. Kadi rasa ngurus iban ci segidang. Main gak nih? Kéngkén sejarah kok ini ada celuluk. Iya, boleh saja. Ada, ada. Mesti sekarang kéngkén ada cita-cita mulai di celuluk. Nih, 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 weh. Hah? Anu, cik, pendekap tuan cik les. Iya, sih. Ada cik pendekap tuan cik les. Pendekap tuan. Awah, cik. Eh, blongsong lato-lato. Bingung ya, paengal, paengal. Ijo tuh celuluk dah engal. Ini nggak mudah deh, kene celuluk engal-engal. Eh, mesra aja sih kalau. Eh, komet dan bobong lekas bojok dia celuluk. Tang orto di jam kayak tukang pasang wifi gitu ya. Celuluk apa masang wifi? Mesti ngelah gaé bener potongan ci jero kabel optik. Bener potongan ci jero kabel optik. Ternyata tukang pasang wifi, sinyal hidup di sing ada nih. Ini serius nih, apa kena ci sebenarnya tuh, Betara? Eh, nyén ci ngorin dadi celuluk. Ketua Unpad dong, weh. Oh, gitu. Men adi nyén ci baci wifi kena pasang. Ini ketua pemuda ini. Ya, woi, Mon. Mon. Ini ci oleh dengan macet nya. Hah? Cici mangku nih. Beh, luwung bunga dia soriku. Eh, mani yén masang wifi kan menék ci ketiangé. Sok engké ada bungut ci itu. Kén wan kadé apa ci layang-layang. Jadi ngéné, bangun ci. Beh, misi kéto, kadé ci lendong bocah nih. Pén ci nepuk lelakut di carik matungguh ban kayu, kéné sama potongan. Nyén ci nih. Nyén sujatiné. Sisian Nyi Sumambang. Oh, ngerti ya, ngerti. Ngudiang ci mai. Luwung sinyal wifi ci. Enggak, itu udah mai. Ci mangku gedé nih. Duh, sorry ku. Kan ada. Tegang aja. Coba, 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 balik nanya kawan, Bang. Terus, Wan? Badak ci boné. Ngudiang ci mai. Nah, apa urusan ci mai? Eh, satonden ci ngukeng gumi dini, awak ci jenisi malu nah. Oh, ci cek, ci antara, antara. Polo ci, nah, nah. Kekurangan gizi cara, cara celuluk stunting, gitu. Nyén adan Sang Ratu dini. Nyén adan raja dini, dini matulis. Men nyén matiang ci. Nyén matiang ci. Ci nikel matiang ci sing tawang ci. Kan dini sing ini ci. Siapa yang kubunuh? Hati celuluk sing nawang unduk. Celuluknya. Benan di tua ada inget. Jadi gini. Lu, lu, ya. Cai, saya nonton mah. Yo, mana orang coba muda. Mana udah aja udah sama wifi. Eh, jadi gini. Iya, ci, dot selamat, mulai ci. Adi lalu ci pungut ci sama mulai pangengalan. Iya, ndak ci selamat, wifi kan pasang, kan nginep kayak gimana? Nah, Pak. Banyak, Pak. Lep, lep, lep. Terus lep. Lep, lep. Itu kan lep, Bang, kan, Bang. Nah, ukuran 2 jam, pakai mati di sini. Lep, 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 uluk mati. Nah, mana? Mana, Bang, Bang? Duh, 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 Bang. Yang apa ini? Yang apa ini? Saksadi. Cang cuma ngelah penabuh kéné bén puan mencret konyang. Reno, Reno, sing Ino, Ino. Reno, Reno. Lain, lain. Lain. Mati nih. Sen, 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 sen. Oh, kamu ke jalan, Pak, Pak, Pak. Jeg celuluk ke gelo-gelo, Ci, no. Lain, Ci. Eh, Ci, tomet cenepok celuluk pedalem ada. Matiang tidung. Ah. Sing matiang ada. Ci, ini sebenarnya celuluk tuh kok gedé, Ci, tinggal tulang pembalut kentut, ya. Budi Ci gedot matiang, Ci sing nawang nyén matiang, Ci. Sekali matakon, nyén benehné matiang. Oh, tawang gitu. Kuda langganan wifi per bulan jani. Hah? Kemudian Ci masak. Pang nawang, Ci. Kéngkén resiko nak dadi celuluk. Kadén Ci celuluk ulah pesu, kadén Ci yan sing maan macacak, dong adané celuluk. Ya, Ci. Orang jani jak mémén jak nanang Ci Reno. Uling bin mani Ci sing ngidang masang wifi. Jani batis ija liman Ci kal ngedé-ngedéanan sing ulian misi gizi besar. Nah. Ondén. Nafsu encing. Sajaria. Eh, Pel, Pel. Pedalem, Dok. Enggak. Melaib ke Serayang Seruyung, Ci. Mé, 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 jak mulih, mé. Periksa lah ke puskesmas, pedalem, Ci. Aduh, paling Ci seger, no, no, pedalem, Ci, no. Diolas, no, istirahat malu, no. Minum obat tiga kali sehari, nah. Eh, mani rapet dong pemuda, nah. Pilih celuluk né seger, mé. Oh, ini minum obat, pang lupa, Aduh, celuluk. Wéh, wéh, wéh. Pingsan beneran. Wéh. Keras lagi. Jadi gini, mapan liu bu ané madan mesliu, orang ané madan sisiané. I Sumamang. Ada sungsang. Apa ada sungsang? Sumamang sih belum. Kamu mau ikut paduan suara? Kamu mau pasang wifi? Tak cari celuluk. Sini naik, naik. Berapa orang sini? Dah berani naik, tak naik. Maksudnya penek, penek, gitu. Ki, utaknya negatif, kan? Om sudah memesuah, om mati sudah memesuah. Berempat aja? Berempat. Oh, ini lagi. Ya. Sini, sini. Ané busané berat tuh milu, wé. Ini sini. Jangan takut, Wi udah divaksin kok. Eh, Wi. Naik, naik. Sini. Ke Truno nih, ih, Truno. Nggak apa-apa. Eh, Wi senang yang gini. Jangan ngentut ya. Wi cantik-cantik ya semua ya. Wi yang jelek kok. Kamu cantik deh. Oh, no juga. Sini tukar tambah kurang gimana? Ada cicileng kurang, Cang. Ini biyen di kono. Iya. Tamu Jepang sih ada, Ci. Mula sipit. Oh, anu, anu. Sana ke barat kan. Ke barat kan kamu. Kemana? Anu, udah kira, mesti pada, mesti tuh. Jalan. Coba lu kan, Bek, lu aja. Enggak. Kewa cuman kesempatan. Ini saya nih, lu kan. Mesti padanya kena pesunya sih. Sabar, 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 sabar. Sana, sana. Ini sana, sana lagi, sana lagi. Nggak mau, sini tanyain. Gua menek nih. Sudah, sudah, sudah. Sudah, sudah, sudah. Ini pegang-pegang dukungannya sekarang. Iya, iya. Pegang, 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 ambil, ambil. Ya, nanti muspon lu bersama ya. Biar tidak baik. Ya, kita melukat bersama Natap. Ya, ini kan pikiran, ini kan pikiran ya. Jangan pandang ke bawah, lato-lato udah ditutup ini. Mangku élingang. Nggih, rainan mangkin mangku. Nggih, nggih, nggih. Singkir, singkir. Ini ngoyong. Nah, nah, nah. Ini negak. Pang tepuk ya makelo. Ya, di situ kan. Sing pang bak ya. Engkene ya asalnya ya dat, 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 dat. Oh, iya, Ratu paling kuci mati dulu. Menang balung Ratu. Niki titiang parengan maka tiga sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih. Kénkén modél. Oh, Nandi.